Kita ke informasi selanjutnya, pemirsa. Selama 30 tahun warga Kampung Karet Pasar Baru, Jakarta Pusat hidup berdampingan dengan debu imbas jalanan yang tak pernah diaspal hingga berdampak pada kondisi kesehatan mereka. Warga berharap agar pemerintah segera melakukan perbaikan jalan. Di belakang saya ini adalah jalan yang berada dekat rumah warga. Kondisi jalan tersebut selalu dikeluhkan oleh warga sekitar karena aksesnya yang tidak layak dilalui baik oleh kendaraan roda 4 maupun roda 2. Rusak, berdebu, bahkan berdampak pada kondisi kesehatan warga sekitar selama berpuluh-puluh tahun. Inilah Jalan Karet Pasar Baru, Jakarta Pusat. Sudah 30 tahun kondisi ruas jalan yang berada di samping tempat pemakaman umum Karet Bifak selalu dikeluhkan warga Kampung Karet Pasar Baru, Jakarta Pusat. Pasalnya, jalan yang berdekatan dengan pemukiman padat penduduk ini rusak dan berbatu. Jalan Karet Pasar Baru Barat ini merupakan lahan bekas pemakaman yang telah dipugar pada 1993. Meski demikian, warga sekitar mengaku pengaspalan jalan baru dilakukan pada tahun 2025. Kondisi ini dibenarkan oleh Ketua RT 02 Karetengsin Muhammad Munir. Menurutnya, pengaspalan jalan baru dilakukan pada 2 minggu lalu sepanjang 50 meter dari total pengerjaan yang belum dilakukan, yakni 400 meter. Total yang belum diaspal di sini yang baru diaspal itu kira-kira 50 meter lah. Berarti jadi total ini 400 meter dari depan sampai ini. Kebenaran kan ini jalan buntu gitu. Iya, harapan kami juga karena saya juga imbasnya dulu ada gubuk-gubuk liar gitu yang batu saha. Selain akses kendaraan yang sulit lewat, jalan yang belum diaspal ini membawa dampak kesehatan warga. Salah satu warga RT 02 Karetengsin Asih mengatakan, warga seringkali batuk-batuk, rentan mengalami gangguan pernapasan akibat debu yang timbul saat musim kemarau dan becek ketika musim hujan. Asih menyebut kondisi jalan tersebut memang sudah berlangsung sejak lama. Ya, dengan adanya programnya pengaspalan ini, ya kita juga pun dari sana sampai ke sana pun lihat sendiri ya, itu kondisinya seperti apa, dan di sana pun juga ada SD 13 ya, ya itu pengaruh juga untuk debu juga aja itu, jadi kasihan nanti untuk para siswa-siswinya dengan tidak ada pengaspalan ini pengaruh juga dengan kesehatan, yaitu mungkin dengan batuk atau seperti apa. Jadi dengan ada programnya pengaspalan ini, ya mudah-mudahan untuk ini tidak ada lagi debu ataupun apapun dan seperti ini. Sementara saat CFD di Bundaran HI Minggu pagi, Wakil Gubernur DKI Jakarta Rano Karno berjanji akan benahi jalan rusak di Jakarta. Oke, mudah-mudahan setelah kami tahu pasti akan kita sentuh. Oke, apa yang dilakukan? Oh ya tentu kita akan instruksikan, akan kita benahi. Ya. Selain akses warga setempat, jalan tersebut juga merupakan akses utama peziarah yang akan menuju TPU Karet Bifak. Sebelumnya, pada pertengahan November 2025, Jalan Karet Pasar Baru Barat telah mendapat atensi khusus dari Wali Kota Jakarta Pusat. Warga sekitar menerima kabar bahwa pengaspalan jalan di kampung mereka secepatnya dilakukan dan selesai, maksimal 1 bulan lamanya. Dari target yang dijanjikan oleh pemerintah, warga berharap perbaikan jalan di Jalan Karet Pasar Baru Jakarta Pusat bisa segera rampung agar para warga sekitar tidak lagi bergelut dengan debu tebal dan mereka bisa memiliki jalan yang layak seperti di jantung pusat kota Jakarta. Laporan Raisa Oktaviani, Ersyad Ade Prakoso, Garuda TV.